posachedwa apa tikuonesani program ya kulenji imene imachitika pa wireless ya Times. Ndipo lero lino program imeneyi pa 13 May yabweranso Layana Chunga kucheza ndi anthu kuyimbirana nawo mafoni kumva kuti kodi zimene zikuchitika mdziko muno anthu akuziona motani komanso zina zimene simumadziwa kuti zikuchitika muzimvera pa program imeneyi. Takhalani pomwe. Ndine Layana Chunga ndipo programu hii ndi lachiwiri pacha timakhala ma program atatu lolemba lachiwiri komanso lachitatu. Programu yomaliza ya kulinji sabata ino ibwera mawa koma lero tili ndi nkhani yopatsa chidwi poti mpulogalamu muno timakhala ndi nkhani zofunikira zokhuza ndale zathu zochitika Malawi za usogoleri zinthu zokhuza tonsefe Malawi nkhani zoti mwina maderena amakanika kuti akambirane. Ife kuno ku Times timati bring it on, tizikambirana nkhani zimenezo. Ndipo nkhani ya lero ndi nkhani ya ma political handouts. Kodi andalewa akamabwera kumakampenimu ndikumatipasa zopasazi kaya ndi ndalama nsalu ndi zina zoterozo, kodi zimenezo ndiye ma handoutiwo kapena timve kuti lamulo likuti chani? Ndiye poti tamvapo kuti kumbuyo ku panakhazikizidwa malamulo olesa ma handouts maka kuchokera kwa anthu andale mu nthawi ya misonkhano ya chikoka kapena ya kampeni yokopa anthu. Kodi malamulo akuti chani? Zikuyenda on the ground kapena ayi? Kapena tivomere ngati dziko kuti tinangodya mfulumira pa nkhani ya ma handouts izi nzosatheka, is not practical. Mstudio muno sindili ndekha, ndili ndi Wanangwa Chafulumira, mmodzi wa akuluakulu amene amagwirapo ndithu ntchito yayikulu potulutsa nkhani kuno ku Times Group. Wanangwa, ndikupatse moni, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwambiri. Besi kumveka kuti ayi munthu amakonza nkhani uyu. Ayi ndathokoza komanso ndikoyamba kukhala limodzi program imeneyi. Ya kwambiri neyo ndikoyamba kubwera programu imeneyi. Ndithokoze kwambiri kuti chinakuonekerani choyenera kuti ndipezeke nawo. Chabwino ndikungoimvera mbali koma lero tilipo mpano. Chabwino nkhani yake ndi imeneyi komanso programu iyi tikhala ndi anthu ena amene tikhale tukamba nawo pa mutu umenewu wa ma political handouts. Mongofuna kudziwitsa omvera athu tili ndi George Chaima amene ali kaswiri pa nkhani ya ndale, tilinso ndi Leonard Chimbanga iwo ndi mtsogoleri ku DPP komanso ndi kansala mu mzinda wa Blantyre komanso ndi chidwi choti chisankho chikubwerachi atisimikizira koma afuna kuima nawo ngati MP wa DPP konkuno ku Blantyre. Tilinso ndi atolankhani athu Jason Malowa, Sam Kalimira ndi Blessings Tambala. Pamakina pali Chisomo Kasu. Tiyambe motere Wanangwa, kodi nkhani imeneyi nimeona ngati kuti ambiri mwina sitima imvesesa. Kodi tikamakamba nkhani ya political handout, chenicheni nchiti malamulo akuti chani? Kodi what constitutes a handout? Handout ndi chani? Kodi munthu utenga magwafa ndikuwapasa anthu amene abwera ku nyumba kwako upanga kampeni basi umene ukhale mulandu? Makamaka mwina tinene kuti nkhani imeneyi mbuyomo tinalibe lamulo lenileni limene limalankhulapo kuti makanza athu andale akamafuna udindo osiyanasiyana kaya MP kaya ndi utsogoleri wa dziko kumene pakati pataphatikizapo kansala. Anthu amangopanga zimene akufuna ndi kunaoneka kuti chimene chidakula kwambiri anthu zidafika poti ma manifesto zimene timati mfundo zidza anazitaya ukonkoyambano kumangogawa zinthu ngati chinthu chimodzi chimene choti akope anthu. Mpaka na mchaka cha 2017 tinaganiza ngati dziko kuti atentike lamulo limene lichepetse zimenezi anthu ataona kuti pali mavuto osiyanasiyana amene akubwera chifukwa cha mchitidwe umenewo. Ndiye 2017 nyumba ya malamulo ya Malawi kuno inakambirana lamulo kudzera mu imene timati Political Parties Act pa Chingerezi, mwina tingonera lamulo lokhudza kayendetsedwe ka zipani za ndale Malawi muno. Atakambirana mwachidule anangonena kuti muli section imene section 41 imene manena kuti aliyense amene akutengapo gawo lokopa anthu kuti akhale pa udindo kaya ndi gulu kaya ndi chipani kapena munthu sakuyenera kupereka china chake ngati mwina chiponda nthengo kaya kachilowangu chani kwa anthu imene timati handout.
komano nditsindike pano kuti imeneyo nangokhala lamulo nawo kawiri malamulo kuti ayende amafunika kuti pakhale ndondomeko. Yes. Ndiye mu malamulomo mfamu ni section ya 5. Section yoyamba nimene inangoletsa kuti aliyense asapereke chilichonse kaya ndiwe munthu kaya ndi gulu kaya ndi chipani. Kenako mumomo muli section yachitatu imene imanena kuti ngati upezeke ndiye kuti ukuyenera upereke 10 million kwacha komanso ukakhale kundende zaka zisanu. Ya komanso now itamalizika imeneyi inapeza kuti anaona kuti handout yonso pano ndiye tiziti ndi chani. Yes. Ndiye kumapeto kwa malamulo amene wa Political Parties Act ya 2017 komano malamulo anayambogwira ntchito 2018. Ya anapeza anayika kuti malamulowa tikati handout nawo chimene chinachitika imene amati schedule pa Chingerezi ya malamulo mu schedule anangoyikano zimene sizili handout. Sana ike chimene chili handout. Nde muli koyamba ngati ukupanga zinthu zokuperekazo ndizokhudza kuti uzokopera anthu titi campaign material pa Chingereza anatero. Zimenezo si handout. Terekeze ngati zipewa za chipani iwo ufuna uyima ndelo wapanga ma-t-shirt si handout. Chimene chimapangitsa kuti ndoti magwafa anga acha safe. Anthu amanena kuti nanga mutati mwatenga mabokosi kwa apentano za chipani. Ndiye kuti sikhala handout. Njinga mukayipenta za zimenezo ananena choncho. Momwe monso amanena kuti ngati mwina mukupezeka inuyo mukapereka ku chechi kaya ndi mukufuna muberekepo kaya ndi zosonkha zota bola musazilengeze imene yonso musachite mochita molengeza kuti ayitero akubwera kuzapereka mukankhati mwapereka pasipasi si handout. Ndi schedule imene yonso imanena sobezo kuti handout isakhudze aliyense amene komanso momwe amanena kuti mwatenga anthu inuyo ngati andale tabwerani kuno anthu anga mukamabwezera transport foti munayitana anthu amene mwayenda nawo akuti imeneyo si handout. Kapena kuapatsa transport yoti ayendere kapena kuapatsa zakudya si handout. Komanso mukapatsa kaya entertainment kaya mwayikira dansi simunapereke handout. So schedule inayika zinthu zitatu zimene inanena kuti si handout. Chimene chimapangitsa kuti lamuloli linakhanga kuti ligwire ntchito pakuyenera pabwere ndondomeko nozapa zimene amapatsidwa mphamvu ndi ya nduna komanso ndi ngati panopa sidi ndi registrar's office imene imang'anira za ndale amene onda amene ali ndi mphamvu akuyenera kuti tsopano apange ndondomeko anene kuti nawo handout ndi chiyani. Ndipo munthu akapezeka tizipanga bwa imene pa Chingereza amati ma regulations. So pamene tayima kumalaiko ndi pamenepo poti sitinapange ma regulation namva posachedwa pa akizito tenthani amanena kuti tathana nazo komano atayamba kuzungulira zimapezekabe kuti muli zina ndi zina amayesetsa kuti imene machoka parliament yapita zikhale kuti zasindikizidwa koma ndikukhulupirira kuti sizinatheke. Kusoweza kuti imene tikulowera ku 20 ku speedback panopa tilibe no ndondomeko enieni imene munthu mungamugwire kuti uyu wanangwa ndithokoze kwambiri chifukwa wafotokoza bwino lomwe. Ndauzenso anthu omvera kuti tinawayimbira Kizito Tenthani amene ala director of registrar wa political parties koma yo atangwanika mawa uno amafuna takhala nafe koma pali ntchito pena aitana kuti apite, but we had to proceed with the program. So tinadziwa kuti in-house alipo wanangwa can go and do this proper research and you have ably explained the topic. Ndiye tili ndi alendo athu awiri Leonard Chimbanga mukundimva? Achimbanga mukundimva sopano? Hello. Yes, apo ndikumvani ndithu Achimbanga. Mwadzuka bwanji? Zikomo. Ine ndadzuka ino mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Komanso tilandire Dr. George Waddons Chaima. Achaima mwadzuka bwanji?
inaenda tukabwino ayana ino kunayeko chimbanga komanso ndi achafulumira ya onsewa akuoneka kuti adzuka bwino. Nkhani tili nayo pano ndi nkhani ya ma handouts. Ndimafuna ndiyambe ndi achimbanga. Inuyo takuona ni mukulowa ndale mukuthamanga ndithu kufuna kutengapo gawo la usogoleri mdziko muno maka kuzera mu ndale. Kodi nkhani imeneyi ndiyovuta motani on the ground? Because if tomayankhula from a theoretical position, mwina zongowerenga kapena zongomva, koma inuyo ndi munthu wa ndale. How real is this challenge on the ground? Tisanapite kuonena kuti imatha kupanga advantage kapena disadvantage ena motani. Timve what's the reality on the ground pa nkhani imene ya ma handouts kuno Malawi. zikomo kwambiri wayana chunga komanso ndithokoze mene akutimvera komanso chafulumira ma handouts ndi nkhani yonena kuti I think yakhala ili vuto mdziko mwathu muno for a very long time, and ndinosangalala kuti lamulo linakhazikitsidwa kuti zimene zikhale zoti zosaloledwa. However, ndasangalala ndi I think contribute omalizira dzina langu ndithawa pang'ono kuti wanangwa chafulumira. Yes. Wanangwa sana fotokoze bwino mu act muja anangonena chimene sichili koma zinazo anachula pamene kunimuona ngati sana tithandize, koma aliyense akudziwa vuto lenileni ndikupereka ndalama kwa anthu. Pamene tinganene kuti kumakhala ngati kugulitsa voti, munthu amene akuyimira amene ali ndi chikhumbokhumbo choti atumikire anthu atenge ndalama pereke kwa anthu, ndipo in exchange anthu adzampase voti. Ningopereka example imene ndinayiona recently ku convention ya chipani china chachikulu mdziko muno imene anthu anasakaza ndalama za nkhanikhani pereka mamuti delegate ndi munthu amene amakapereka voti yake kutengera mchipanimo amakhala munthu ololezedwa kuti akasankhe. Ma delegates amatha kukasankha munthu koma sana yang'ane ndalama, koma ndalamayo anadya datenga ndalama ija. Ndidaona kuti zikuoneka kuti wapatse ndalama anthu sikuti zimapanga influence maganizo awo. Zimenezi nazo timazionaso pa ground tikanena kuti nthawi yeniyeni zisankho kuti anthu amagulitsa nyumba, anthu amaononga chuma chawo kusakaza kuti ndithu aoneke abwino kwa anthu oti adzawasankhe. Ndi anthu nthawi imeneyi amadyadi ndalama. Ndiye ndikuona ngati kuti vuto lenileni limene maliona ndi tingati ma law enforcement organs amene tili nawo mdziko komanso parliament yathu. Pepani ndinenabe kuti ndikuona ngati parliament imene idali kuchokera 2019 kuzafika pano chaka chino ndikuona ngati sinatithandize kwenikweni. Chimene ndikutanthauza ncho kuti I can say it's the most biased or parliament imene sidatsatire malamulo kumbuyoku pakakhala lamulo loti lakhazikitsidwa anthu members of parliament amaliopa. Pereka example ya mwina munthu wakhala kuti unasankhana makamaka phungu ndiwo chiganizo choti uchoke mchipani chako wala chipani china. That section 65 section jamati section 65. Yes. Amata kuipanga implement munthu uchali ndikuchotsedwa pampando mwina apita ku court koma akhala kuti lamulo lagwira ntchito. Koma taona pano anthu akumatha kuchoka mchipani upita kuchipani mwina cholamula koma opanda ma consequences. So ndikuona ngati kuti parliament imene idali pano ndikuona ngati sidatsatira malamulo. Ndikuona kuti ingathenso kutsatira malamulo maorgans ambiri amene amayenera kuti azithandizira kuteteza democracy. For democracy yathu ndi aying'ono kuti tizipezeka kuti tikuyika malamulo oti atithandize chifukwa malamulo ndofunikira wayana. Koma nono ndikukhulupirira kuti nzabwino ndipo sitinafulumire yayi
tiyenera kuti tikhale ndi malamulo amenewa anthu azitha kukopa anthu opanda kupereka ndalama akupereka nzeru zawo maganizo awo kuti ine ndikuona ngati derali tingalisinthe chonchi kapena ku president ine dzikoli ndingalitenge ndikuona ngati lipange chonchi Achibanga chiro tinga ndalama. Don't you think kunena kuti nkhani imavuta ngakhale ku nyumba ya malamulo facho kuti mbali zonse zimachita benefit from it komanso mwineni mukuyankhula because you're not yet in parliament koma zikakhala kunena kuti ndi nthawi yonena kuti iweyo zikuyendere kapena you're going to benefit directly from the system zimaoneka ngati kuti anthu ambiri amachita jenkha safuna kuti achite act chifukwa ndimuna nchifukwa chimodzi chimene nkhani ili yovuta. Would you agree without necessarily responding ngati kuti inuyo poti ndinu mtsogoleri ku chipani chakuti kapena chipani chakuti because ife takutengani ngati mmodzi wa chinyamata mtsogoleri wodziwika bwino Wandale who can objectively comment on this matter? Inetu pamene ndikugwizana nanu ine ndikudziwa kuti ndikupindula ndikukhulupirira kuti ngati tikulikonda dziko tiyeni tisatire malamulo zimene akunena ifanga tikunena kuti tikulikonda dzikoli ndiye kuti tionetsese kuti we are observing what the law says. Tiyeni mahandouts tisatane tisamapange komanso amene amayenera kuti apange implement zilango zimene zimayenera kuti zitsatidwe chifukwa chokuti munthu waphwanya malamulo tiyenera kuti zinthu zimene zichitika. So ine ndithu ndikugwirizana nazo. It doesn't matter whether chipani changa olo ine ndemwe ningapezeka kuti ndikupanga zinthu za mchitidwe umenewo ndiyenera kuti mugwiritse lamulo kuti ineso lindi pange penalize chifukwa choncho ndi kuti mukupanga ine kukhala ngati example kuti tisapange zimenezo anthu azitha kukopa anthu kuchokera panzeru titha kulola nsalu za chipani zipewa china chilichonse chimene chilidi chololedwa koma ndalama chifukwa ndalama vuto la ndalama wayana ndichokuti kuti munthu upezeke kuti ukutenga ndalama mukudziwa kuti ndalama imachokera kuti chifukwa ine ngati ndakagulisa nyumba ndienda wina zisankho zicha sindiyamba tu kupanga implement chitukuko mtima wanga ukhala kuti ndikabwezeka nyumba yangu ndinatenga pacha mwina ndikatapira ngati ili katapira ndikuti choyamba ndikayenera ndichane ndangongole acha ngati ili nyumba ndinena kuti ndipange zonena kuti ndalama kuti munaso ndimange nyumba kapena ndigule nyumba ndikuti ndipanga zinthu zonena kuti ndalama imene inena kupita kwa anthu ndipeze njira yokuti ndisokerere pamene paja zimene zikupangisa kuti chitukuko chikhale ngati chikubwerera mbuyo kapena chikucheba ndiye anthu amene amatisankha azidziwa kuti ngati akukopeka ni ndalama adziwe kuti akuziphera sogolo komanso munthu Wandale uja amene atasankhidwe azayamba kaye wakonza kumene anakatenga ndalama kuja ndi kuti tikubera dziko even ali president if a president spends 2-3 billion yokuti nusimu kudziwa kuti kuchokera. So this is why it's important for parties, political parties to disclose where funding is coming from because if we don't know we may end up be signing up for our country kutsogolo zithandize ife zakazi kupita kwina. Nkhani iso ikugwirizana ndithu ndi nkhani yakatangale mboma chifukwa ngasi anthu akalwa mboma amafuna kuti sono abweze kuti kumene anakatenga katapira akabweze. Exactly. Ndi nkumamba otenga misonkho ya Malawi who benefit. Chabwino. Exactly. Actually, political funding imakhuzana ndi zimenezi ngoti anthu ambiri samadziwa komanzo aikwazi zato umanira kuti upange disclose ndalama pali malimit kuti ngati utapange contribute ndalama ichokera pakuti kusakeza pakuti utemene osanena koma kuchokera pakuti kumapita kwakuti uyenera kuti unene ndipo chipani chimene kuchifotokoze kumene chatenga ndalama imeneyi kupanda kutero chipani chimatha kupanga risk kuti munthu ochipanga deregister and winner wake can go to court and say awasakutsatira malamulo and they'll ban the political party. Chabwino. Ndipite kwa Achaima zomwe kwambiri Leonard Chimbanga. Ndipite kwa Achaima ena nkumanena kuti ya pa ground panavuta panopo kuti munene kuti munthu osampasa ndalama sabweranso ku nsonkhano wanu. Kodi andalewa akumapereka kufuna kapena ndi mmene situation on the ground ilili kuti anthu akumapereka pressure kwa atsogoleri athu kuti azawapasa makobiri? Poyamba ndinene kuti
Titokoze ya wanangwa wafotokoza bwino kwambiri watambasula bwino kwambiri chiyambi cha lamulo limene lili komanso chimbanga alankhulaso bwino kwambiri za vuto limene lilipo. Ndikukhulupirira kuti vuto kwambiri limene likhoza kuthandiza kuyankha funso lanuli ndiye kuti kumalawi kuno timachita zinthu zina zimene tinganene kuti sitimazimvetsetsa kwenikweni tikamazichita, ndipo ndikamanena kuti timachita ndikunena za nkhani yokhudza malamulo kapena kupanga malamulo. Ndiye kuti kwambiri ndikukamba za phungu a nyumba ya malamulo chifukwa ndi amene amapanga malamulo. Akakhala pansi amakambirana za malamulo, ndi amene amakhazikitsa malamulo mdziko kuti dziko lino liziyenda. Ndiye ngati pali lamulo labwino kapena lamulo loyipa, chala sitingaloze amalawi onse tikuyenera kuloza aphungu a nyumba ya malamulo chifukwa ndi amene amapezeka kuti akulephera kutsata ndondomeko zabwino zokonza ndi kukhazikitsa malamulo oyenerera mdziko. Chifukwa ndi zabodza kuti aphungu a nyumba ya malamulo amakafushira anthu popanga malamulo, zambiri amapanga okha ku nyumba ya malamulo. Ndiye ngati mdziko muno tili ndi lamulo labwino kapena si lamulo labwino, zimenezo tivomereze kuti amatipangira malamulo ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Chifukwa liwu la Malawi kwambiri pakapangidwe ka malamulo silikhalapo. Ndiye ndinganene kuti zikhoza kukhala zovuta kwambiri kunena kuti anthu andale apange kampeni kopanda kuwapatsa amalawi kenakache kuti akawavotere. Chifukwa chakuti mu environment imene tilili ndi environment imene singagwirizane bwinobwino ndi lamulo limene lilipodi. Chifukwa kuno ku Malawi ndi kwa anthu osauka. Ndiye anthu amalamulo mukati monetsetse akamati tikupanga lamulo, malamulo ena si malamulo amene amadzuka kuchokera mdziko mwathu muno chifukwa chakuti pali situation imene tikuyenera kuyankha. Chifukwa malamulo ajaso amathandizira kuyankha ma situation ena, mavuto ena amene ali mdziko. Ili ndi lamulo lotolera longobwera ndi anthu ena kuti pali lamulo ili mutalikhazikitsa mulitsatire ndikuyenera kugwira ntchito pa zifukwa izi. Monga ku Malawi kuno lamulo la ma handouts ndi lamulo lonena kuti kwa ovota lilibe nzeru ndipo lilibe phindu kwa iye, chifukwa chimene amadyeramo kwambiri munthu ovota ndi nthawi ya chisankho kapena nthawi ya kampeni. Chifukwa nthawi zambiri atsogoleri athu akati avoteredwa nkukhala m'mipando ya UMP ndi amene amakhala kudyera tsopano ndi ma MP aja osakhala anthu. Ndiye chifukwa chonena kuti anthu aja alibe nthawi yoti akhoza kudyera ndi amayang'ana pa handout kukhalano chinthu chimene iwo akhoza kumapindula nacho. Ndiye chifukwa chimenecho wandale ujaso atamuonerera munthu wakumudzi kuti munthu wakumudzi kufoka kwache ndi umphawi. Ndiye ndingatani kuti ndikope mtima wache nthawi yonena kuti ine andivotere. Palibe kanthu kuti zaka 5 zaka 6 sindinachiteko chitukuko kumudzi kuja, sindinathandiza anthu awa mwanjira ina iliyonse, koma ikafika nthawi yoti ili closer to the voting date ndimchite rig mind yache munthu wakumudzi kapena munthu wamba. Ndiye amagwisa ntchito ma handouts, ndalama kungompatsa wakumudzi 50,000 lero. Ngakhale MP sanachite kanthu kumudzi kwa zaka zonsezi amaona ngati kuti ameneyo ndiye munthu. Ndiye izi zikubwera chifukwa chonena kuti lamulolo pokonzedwapo silinakonzedwe moyang'ana pathunthu la lamulo mmene likuyenera kukhalira, koma adangoliwakha lamulo lija. Tinganene kuti mwina mwache this is kapena ndikhoza kuitcha kuti mwina puppet law, ndikhoza kukhala puppet law imene yonena kulamulo limene kuti
silingagwire ntchito kwenikweni komanso lango wakhidwa chifukwa chonena kuti wina wakakamiza munthu wina wachita pena dziko lina lake kuti liwakhe lamulo kuti lichite lamulo limene tikukamba kunoli kuti mupite ku Britain simukalipezako olo silingagwire ntchito chifukwa kulibe munthu amafuna paketi ya shuga yopatsidwa kulibe munthu amafuna paketi ya mchere yopatsidwa ndipo kulibe munthu amene akhoza manka ukapempha $5 kapena 5 rands or pounds chifukwa yonena kuti afuna apange campaign. So tikhoza nena kuti vuto kwambiri loyambirira ndi limene kuti tili ndi malamulo amene onena kuti sangalemekezedwe. Number 2 ndikuyimiseni kayi pomwepo mafuna ndinene point inalofunikira chabwino mwansanga chachiwiri nchakuti kwathu kuno ngakhale timakamba za rule of law mukati muonetsetse mmene andale athu amachitira makamaka atsogoleri athu mukhoza kuvomereza kuti there is no rule of law kunoku chifukwa lamulo limene lapangidwa amene amakhala woyambirira kuliphwanya ndi atsogoleri omwewo mwina ndimekaye pamenepo. Chabwino Dr. George Chaima amenewo akuti vuto limodzi opanga malamulo ndamene amayambaso kuphwanya malamulo. Wanango ndifuna kuti ulowepo chifukwa iwe ndi munthu mmodzi amene umayenda zigawo zosiyanasiyana za dziko lino ukajambula ma programs ndipo amalawiwa umacheza nawo umawadziwa kuti kodi nkhani mwina we just wasting our time kapena ndizotheka koma tisanakupase microphone kuti uyankhule ndakumbuse omvera kuti programu iyi akutipasira ndi mabungwe a Oxfam, OREC komanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy of Iceland. Maganizo a programu iyi si maganizo a Wireless ya Times kapena mabungwewa ayi. Wanangwa ineyo ndayamikire makosana awiri amene alankhulapo achimbanga komanso achaima alankhula bwino kwambiri. Chakumapetoko achaima anayima kwambiri kuti kodi vuto ndi chiyani mmene ndimamvetsera amene amankhulapo ndiyani napo kuti mwina ndi lamulo limene tinangopanga tisanakonzekere kapena tinangoponyeredwa ndi ena ake komanso mwina silikufunika chifukwa choti sitinamvetsetse. Fundo imodzi imene mwina ndingagwirizane nawo kuti ndiyoona ndi ndondomeko yakapangidwe ka malamulo si lamulo lokhali koma malamulo osiyanasiyana imene timapangira kumalawi kuno. Nthawi zonse timatsatira zimene zili papepa zimene tikhozonena kuti pa Chingereza amati consultation. Akamafuna apangira lamulo amati aliyense amene ali okhudzidwa kaya ndi achinyamata magawo osiyanasiyana amagulu osiyana anthu azimayi zizakhudza bwanji akuluakulu onsewo akhudzidwe. Komano mwina vuto lalikulu limene ndimaliona ndikuti ma consultation aja timangowapanga ngati kuti tingokwaniritsa sitimadziwa kuti nzofunikira motani. Ndikufuna kutanthauza kuti fundo zimene zingachokere kwa anthu enieni amene akukhudzidwa ndi lamulo ndizofunikira kwambiri chifukwa ndi zimene zikanasongola kuti lamulo litilipange motani. Mukhoza kuona kuti tili munyengo yovuta kwambiri panopa yochititsanso manyazi kuti tokha titakhala pasi kuti tipanga lamulo panopa tabwerera chifukwa panopa pali mavuto atatu amene lamulo lili kulimbana nawo. Vuto loyamba ndiloti kodi handout nchani. Anthu akulephera kuti apeze ansala kuti handout ndi chani ngati dziko kusonyeza kuti tikanakhala kuti poyamba pomwe anthu amene timaganizira kwambiri kuti mwina ndi amene zikuwakhudza za ma handout amene timati ndi akumidziko chifukwa choti timatchula anthu akumidzi chifukwa choti mwina ambiri kapezedwe kawo ndikochepa. Anthu ambiri andale amathamangira kumeneko kuti andikangowapatsa koma zoona zake handout yo ili kulikonse ngakhale kwa anthu amizichito mu tauni ndi handout. Inafika poti anthu ngati amenewo mwina sitinamvetse. Nthawi imene timapanga lamulo sitinakhale nawo pasi kuti tamvere. Kawiri tikamapanga ma consultation amakhala anthu okhaokha amene tikuona kuti ndife tinapita ku sukulu tinatani tikhale pasi mwina mfumu adzatayitana kaya anthu awiri amikomano moza iniyo mukhoza ndikhulupirira tola mfumu woto amakhala kuti akangowapasa zakudya
akambirana kuti environment imaenda bwanji kuti tithane ndi zachilengedwe zili kumapeto kumene angonena afuma udze tangonena ni mwachangu makosa nawo zimakufuna apanga kale koma osadziwa kuti afumu akhoza kuthandiza china chake chimene kusogolo kuno mukafuna upanga implementira muli chimazavuta chimene auza ife mukanatifunsa tikanakuza kuti mukanatiulowera kuti so zikutivuta pamene popo kuti tikulowera madera osiyanasiyana sitinakhala ni nthawi yokhala nawo pasi anthu adziwe kuti handout ndi chani. Kunena zoona ife pali zinthu zosiyanasiyana mwina mizimu mukhoza kukhulupirira kuti kugawa ndi chikhalidwe kugawa ndi chikhalidwe amati uyu timuvotera MP ali ndi umunthu ndiye kuona umunthu wakewo amagawa zinthu ipozo kuti mwina uyu ndoumira akaferedwa munthu kayakhala pamodzi ndi kuthandizana pamaliro chinakhanga ndi chikhalidwe so maona andale anapita nokalowerera pati amenepo nomakhanga takupanga za chikhalidwe zomwezo akusowa so tikanaunika kuti kodi handout ndi yani ayi wanangwa ndimiseka pamenepo kuti tilowese atolankhani athu amene ali zigawo zonse za dziko lino kuti timve maganizo a Malawi pa nkhani imeneyi. Tili ndi Jason Malowa kuzomba kumeneko, Sam Kalimira kumzuzu komanso Blessings Tambala ndikhulupirira kuti kumeneko ndikumachinga. Jason ukundimva? Anji mwauno ine ndadzuka bwino kuno Blanta ndithu chifunga timawawa choncho sindidziwa kuti kuzomba kwa chabwanji. Ni chimodzimodzi ndithu nyengo ya kwitima mawawa timachawazi timeneti eko chabwino omba mbali zonse chabwino. Tayankhulani ndi Malawi nkhani imene ya ma political handouts. Chabwino ndi abambo awiri pano ndiyamba ndinu bambo choyamba ndikudziweni dzina lanu ndi kumene makhala. Ine dzina langa ndi Kimlos Foster Nyoni ndipo ndimakhala mmuzi mwa DC sub-TA Kagula kuzomba konkuno. Kodi kumeneko nkhani imene ya ma handouts kapena kuti zimene andale amapereka ndiyo linga choti akupewa anthu awavotere zikumakhala banja kubatsani chana akabwera kumene kuku ndithu ngakhale kuti kampeni sanasegulire kumabe phungu amene yakuyembekezeka kuzatikisanawo pa chisankho akumayendabe akumachitisa misonkhano kotero kuti akumatha ndithu kumapereka zinthu zosiyanasiyana ndipo zina mwa izo akumapereka nsalu matisheti komanso ndalama ndaonera kuma primary amene amachitika pa Sakata Trading. Kodi zimene tingathane nazo bwanji popeza ili potanthauzira pake titonena kuti ndi kachitire pomunena kuti ndikupatse ichi cholinga chonena kuti ndithandize ndioloke apa ndiye khalidwe lotere tingathane nalo bwanji. Khalidwe limeneli ndinganene kuti kuthina kwawo kwake nkukhalabe kuvutirako pang'ono komano zingotengera ifeyo ndinene kuti ngati Amalawi tisagulise ufulu wathu ndi zolandira pa chifukwa choti titakutero nkumusiya munthuyo pampando komano pamapeto pake tizalira kwa nthawi yayitali mwina kwa 5 years imene munthu azakhale pampando chifukwa akakhala pampando amathawa ngakhale kudera kumene akupezeka. Anathawa kunda ndionera kuma MP angapo ina ndithu amanena zokuti ine kwathu ndiko kuno komano chisankho chikangochitika nkutiwo akawina kumapeza kuti mwina kwakhala palilongwe kuchoka ku constituency yawo. Dzina lanu ndi kumene makhala? Ine tondanena kale kuti ine dzina langa ndi Kimlos Foster Nyoni ndipo ndimakhala mmuzi mwa DC sub-TA Kagula kuzomba konkono. Athokoza kwambiri abambo. Tiliso ndiyena apa dzina lanu ndi kumene makhala? Ine ndi James Gondwe ndimakhala mwachizalo musi umumoti kamapita kwa chikanda akhali mwaimvetsetsa pamene patunena kuti alipo anthu ena amene akupanga kampeni amati akabwera kumeneko akupereka zinthu amapereka chani kumene? Anthu amene akabwera amapereka nsalu komanso ndalama ngati ma 2000 ngomwe 2000 ndi ndalama yoti munthu ngakusinthe moyo wako iyayi. Wadana ndi 2000 ndadana ndi 2000 koma ndudana ndi zolandira chifukwa sizisintha moyo wa Malawi atakhala kuti munthuyo ndofunadi kuthandiza anakatha kumathandiza ma technical college kusegula mali private nanda school zimene zikhoza kuti thandiza kusiyana ndi kuti mapereka ndalama komanso nsalu.
ndeti ngathane nalo bwanji vuto limeneli. Okay, zimene zimakazovuta komano chimene kufunikira zizisatira fundo za anthu akozopereka zinthu zawozo kena kuononso nkuwavutira mfundo chifukwa zimene zikoza kuthandiza kuti anthu akoza kuzindika even anthu oyimira ngati aphungu kapena makhansala atakhala atazindika zimenezo adzasiya muna kupereka zinthuzi. Dziko likatero okay zikati kule dziko pang'ono chifukwa anthu aja mahandouts aja amakhala kuti amatenga ngongole ndalama zija akatipasa zimasafika kuti nayo kuti ibweze ndakanda ma-CDF saperekaso kwa Malawi zimakhala zamabwezesa ngongole zija wosa kwambiri. Dzina lanu limene makhala James Gondwe limakhala mwachizaro amene wanda amene tankhula nawo kuno kuzomba kambapo za zimene akulandira kudera kwawo komanso tingathane nalo bwanji vuto limeneli limene lioneka vuto lalikulu ndithu loti anthu amapanga kampeni akufunitsitsa atamapereka zinthu cholinga choti akupewa anthu cholinga choti akavote. Ayi Jason ndathokoza kwambiri ukhale ndi siku lopambana. Zikomo kwambiri kuchokera kwa Jason Malowa kuzomba tidumphe kupita ku Msumba wa Mzuzu. Sam Kalimira uli pa line? Rayana ndili pa line. Yes. Mota papa marina mwene kuvungule soka handout uli nyambe ndino kulowa. Oh chabwino yamba kuma handout yo kumeneko nyengwe ri bwanji tifuse kaye kuno fridge kuno kukuzizira kwambiri mvula mamawa ndithu mpaka madzi kuenda ndithu ndili kuno kuchimaliro mphetete mwa tambo limene la Lunyangwa ndikuti kuntundako ndikuona Moyale Baraka pano ndili ndi munthu mmodzi amene nkhani walitsalira kuyambirira mpaka kufika kumapeto ndipo afuna nayenso athepo ndemanga munizomezenga kuti chichewa ndizona titha kuyankha chichewa chabwino ndakupezani kuno kuchimaliro kuno omumakhala kuti ineyo ndimakhala kuchiputula chitimati cha 4 ways uko mbali ndithu mwa Lunyangwa yemwe pano nkhani handout mune kusopano zimachitikaso kwambiri zinthu zili nationwide dziko lonse zikuchitika zimenezi makamaka nthawi ngati ya imene imachedwa kuti yazisankho imene anthu amakhala bize kumazukuta anthu kuna kuti kodi atithandize ndani ndiye pamene popo papapezekaso kuna kuti wena amabwera ndipo zikuchitika ndi pali zinthu zingapo zimene zizichule ndalama ndiye akumapereka anthu akupereka ali ndalama atu anthuwa ali ndalama anthu zikudibwa koma ndinganene kuti pali njira zosiyana makamaka ndiyambire kukachisi mipingo ikuthandizika kwambiri nthawi ya kampeni yazibusa moti akuziwiratu kuti project inavuta ijayi ulendo uno ikutani ikutheka chifukwa chani amangoitana mwina mmozi ndiye amaitana mwina achipani awa amaziwiratu kuna kuti akaponda pano ndiye kuti thandizo lathu latani lapezeka imene ili handout chifukwa chithandizo chenicheni siupereka nthawi yomwe ukufuna kuti china chake uchipeze umapereka nthawi imene vuto latani lapezekera kani nthawi ya kampeni kapena si ya kampeni koma umapereka thandizo koma ukangopereka ndi essence yonena kuti nditengeko china pamapeto pake ndiye handout iyo ndiye ikuyambira kukachisi komweko ndiye tikaonanso kupezeka kuti amaitana magulu mukakhala mwina mumavillage bank mmene mumapezeka kuti amapita momucha kuti iyayi apapa mukuti mupangire boost gulu lanuli kandalama zambirimbiri tu ndinene pambali ya nsalu ineyo ndikuona kuti nsalu si handout yayi chifukwa zili ngati mmene ifeyo Malawi tili ndi flag yathu Malawi amaziwika ndi flag tere wachipani nayenso amaina kuti aziziwika ndi chani kodi ndi nsalu ngati chizindikiro chake komanso kwinanso kumakhala kumaliro omwalira nthawi ya kampeni maliro savuta
utha uchula kuti ayi uyu akagone kwathu amakuthandiza napakuti ena mwizo kupanganyana kuti mtenge ndife ndipo magalimoto sasowa watu akumapezeka chifukwa chani nthawi iyi ndi nthawi imene iwo akumaona ngati akupanga invest ndititani kuti zimenezi zikhalembirira choyambirira ine ndinene kumali ya iwo amene anapanga malamulo chifukwa ndi amozi amene akumapanga kampeni kumapereka zinthuzo tikuuzeni kumalawi kuno mavuto athu sikunena kuti munthu kumasowekera shuga umampeza ulo iniwo musanapange kampeni komano muzipangano recognize zinthu zimene zimakhuza wina aliyense kuderawo imene mufuna kuyimirira ndipo kampeni siyovuta umangopanga zimene wina aliyense akachiona amana kuti chinthu chichimatizunguza panopo chatheka basi anthu amakambirana okha ndiye pa nkhani yopereka ndalama ikuze ndalamazo ndi zofunikira ndithu komano mupewe chifukwa sizingatheke kuti pokopa anthu pange chinyengo kenaka ukakhala pa udindo uzasiye chinyengo sizingatheke ndiye muyenera kuziwa kuna kuti mukutira kwira ngati amalawi komanso ziwani panopo takuziwani kuna kuti mukutinamiza chifukwa timakuonani mukachokako panopo ndiye tikudyerani koma ziwani kuna kuti titikuvoterani chifukwa cha ndalama zimene mumapereka mteja chibisiso zimba ndathokoza yana tisene chopompo nimeona nthawi apa kuti tikupata kwanza ndimaona kuti neneso nthawi kumeneko tisanzikane nanu tathokoza kwambiri chifukwa cha mmene ayankhulira bambo wakuoneka kuti akuidziwa ndithu nkhani bwinobwino komanso ayankhula momveka bwino ndithu zomwe kwambiri mukhale ndi tsiku labwino achimwene zomwe kwambiri wana kuchoka kumene kuti pite kwa Blessings Tambala. Blessings Tambala, are you on the line? Yes, ndikukumvani ndithu. Uli mbaliti ya dziko lino? Ine ndili pa Lionje mboma limene la Machinga. Chabwino. Ndithu apa ndili ena mwa anthu amene amakhala kuno makamaka ku Machinga amene so akayapita maganizo awo pa mwina blessings usanayambe kucheza ndi Malawi poti tinafunsa mzuzu tinafunsanso kuzomba kumene konso tifunse kuti nyengo ili bwanji usanayambe kucheza ndi Malawi. Unotu nyengo ndithu ukuzizira kulimira mmawawo kunacho ndi mvula yangoduka chakumene komano ndithu nyengo yake ndiyoteroko kuti kukuzizira ndithu pano paliona. Chabwino. Ndithu. Tacheza muna ndi Malawi modzi chifukwa cha nthawi. Chabwino paso ndili ena amene makhala kuno Machinga funa siyambirira tikudziweni komanso kuti mumakhala kuno. Ine ndiyatane ndili makhala kulikonyowa. Mwina nkhani yokhudza na andali kumapereka zinthu motero kuti andali kwanuku kumakhala bwanji akumapereka zinthu mwene panopa kuti ndale zinayambire bwino bwino komabe sinaone munthu wakupereka ndalama edu mwina kusokolo ukapena mwina nkhani yokuti pano mwina ndali zinayambike bwino bwino inene kuti mbuyo kuzimachitika ndithu zinachitika kuti andali kumapereka ndalama kwa anthu kapena kumapereka zinthu kapena kasibezu za andali mango mveri ndo msongano mwina unaliso magogo ena ndena mwina pasikako mwina ma 2000 magogo mungati magogo Mwina zimene ndikupereka mahandout kuingereza kutero nditolesede makamaka malamulo sakulola kuti ngati dziko lingapanga bwanji kuti antchitidwe umene uti koma panopa kutenga limene likwenda panopa zikoli wina aliyense akuyang'ana ndalama ndikuti akafika pa msonkhano amadikira kuti abwanawo adipasa ndalama zilengeze kuti mwina pali mafumu zoti mafumu aja amayang'ana bwana uche kuti mwina aonapo apena MC adipasa chani mwina abwerera Chabwino wana ndithu mmene mudimedekezera ndi amodzi mwa anthu amene akuno ku Machinga kuchokera kuli Konyowa. Chabwino Blessings Tambala ukhale ndi tsiku lopambana. Atathokoza inuso mukhale ndi tsiku labwino. Pomaliza program yathu ya kulinji lero tilowese achimbanga komanso achaima asanabwere cha wanangwa kuti afotokoze maganizo awo omaliza pa nkhaniyi kuti kodi nkhaniyi ikuchita affect our politics motani ndipo what would be the best way forward pa nkhani imeneyi. Ukundiva? Yes, ndukumva ndithu ndukumva Leonard Chimbanga mawano maliza pankani nimafuna kuti choyambirira ndithokoze ino especially you wana
the way you have coordinated the program. I think mwaipanga bwino kwambiri mwasula bwino komanso mwaonikira bwino amalawi komanso ndithokoze Oxfam komanso mnati zita EU kuti anapanga sponsor this program. I think it's a very, very important program chifukwa chakuti ngati dziko tikuziwa kuti vuto lathu inde ndi umphawi. Ndi anthu andale amatenga ifeyo ndifainesa ndi wandale timatenga advantage kuti anthu ndi anthu osauka ndi timanena kuti tapatse ndalama kuti atipatse vote. Zimenezo ndizolowika koma watu amaletsa ndikuona ngati ndi chofunikira kwambiri kuti ngati dziko komanso anthu pota kutimvera kuti adziwe kuti si bwino kuti kanisa vote ndi chindula. I'm very happy ndi contributor modzi anayankhula kuti zimene ziso zikuchitika mipingo kuti akumpingo amayambitsa kuti amadziwa kuti nthawi tizipushano season uja ndikuona ngati kuti ani mphamvu yambiri chifukwa amakumana ndi anthu lose ena pakati pa wiki mpheri azitithandiza kumene kuja kwa anthu kwatsegula anthu m'maso kuti ufulu wawo samayenera kugulitsa in exchange of china chilichonse. Kwambiri I think ningokhazika pamenepo komanso ndi mfundo imodzi mundirola. Yes, fotokozani. Yes. Anayankhula I think Dr. Jaima anayankhula kuti maikwazi zathu palibe munthu amene angathoka pempha muna £5 apange kampeni. Nimangofuna kuti ningofuna pano ningotsutsana nawo pang'ono kuti actually amakhala ndi website yokuti munthu umatha kuchita kunena kuti amapempha ndalama kumene kuti ineyo ndikuyima ndi ndikufuna kuti muzindithandiza. Ndikupereka example ya Barack Obama adachita kunena kuti even mutakhala muli ndi $2 adapanga ndalama za nkhani anakwanisa almost 400 million imene idachokera kwa anthu osauka. Ndizoloweka ndithu kupempha ndalama komano ngati kutenga ndalama pamalamulo wawo. I think this is why I'm more interested to understand the Political Funding Act yathu chifukwa ukakhala watenga ndalama njira imeneyo umayeneranso kuti wadziwise anthu amene wagwirisira ntchito. Ndi mati kampeni ija ikakhala kuti yatha imayenera fomu anena kuti umene kuti nakapangisa nsonkhano kwakuti ndi nabwereka muna maspika na tele na pempha times zonse zimene kuti upange list ndinalipira anthu motere zikakhala zotsalira ndalama zija malamulo amakana amene umayenera kuzigwiritsa ntchito. Ndingo pempha kuti muna amene atawina ulendo uno maphungu kuti akapita parliament nimafuna kuti nkhani imene ya political funding akaiunike ndipo ilinganize bwinobwino kuti izatithandize chifukwa kuti panopo what we have now is not helping us and connect ndi nkhani iyi political funding komanso how to penalize anthu amene akupanga ma-handouts chifukwa nkhani imene you cannot separate the two, especially dziko lathu lote ndilosauka. Ziko mwambiri kuti ndathokoza kwambiri Leonard Chimbanga. Leonard Chimbanga amene ukongola mbali yawo tipite kwa Chaima kumasanatero mwina kungowakumbutsa omvera onse kuti programu iyi kutipasira ndabungwe la Oxfam, OLEC komanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Ndipo maganizo amene akhala kukambidwa mpulogalamu iyi si maganizo a wailesi ya Times kapena mabungwewa ayi. Achaima, inu mbali yanu mumaliza bwanji nkhani imene ya political handouts? Ndinenepo kuti kunjaku anthu akamapanga kampeni kapena kuti akuthandiza andale amagwiritsa ntchito what they call institutional financing. Kutanthauza kuti amatha kupereka ndalama koma ku zinthu zofunikira zimene zikhoza kutumikira anthu publicly. Ndi izozo kuno si zimene zimachitika. Kuno amapatsa anthu osowa kudzera njira ya chinyengo chifukwa ndi chinyengo chimene chocho. Tikamanena za lamulo limapangidwa kuti lidzigwira ntchito ndipo limayesedwanso lamulo ndipo kuyesa lamulo kumabweretsanso umboni kapena pa chizungu timanena kuti every law has to be tested and there must be an evidence that it's working. Kutanthauza kuti lamulo tikalikonza
lizikhala ndi umboni onena kuti lamulo talikonza likugwira ntchito. Ndipo pamene lamulo silikugwira ntchito ndiye kuti ophwanya lamulo amapezeraponso advantage kuliona lamulo lija kukhala dummy law, weak law. Ndiye ngati pali dummy law, weak law mdziko limene silikugwira la ntchito ndiye kuti limene lolo si lamuloso yayi. Ndiye ngati lamulo likugwira ntchito pazikhala evidence, umboni wonena kuti amene waphwanya lamulo akumangidwa. Tikayang'ana za lamulo ilili la handouts kumalawi kuno chikhazikitsireni kulibe amene wamangidwapo. Ndipo akuphwanya lamulo wandaleyo akuphwanya kuchokera ku midzi kufikira naso ngakhale mwina tikhozonena kuti ku State House. Chifukwa anthu amamveka kuti akunyamulidwa akumapita ku gate ku State House makalandira. Ndiye kuti kutanthauza kuti limene timaliona ngati lamulo limene lili silingakhaleso lamulo chifukwa silikulemekezedwa. Chifukwa palibenso amene akumangidwa. Ndiye palibe chifukwa chonamiza Malawi kudzera mdzina la lamulo limene silikugwira ntchito. Mwina chanzeru chimene chingachitike ndi aphungu omweyo analipanga lamuloli kubwerera ku nyumba ya malamulo kulichotsa lamuloli chifukwa ndi lamulo limene silikugwira ntchito kungonamiza mtundu wa Malawi. Mwina ine ndimaliza Achayima inetu ndithokoze kwambiri kuti munalola kuti khale limodzi msiku la lero mpulogalamu imeneyi ya Kulinji. Zikomo kwambiri. Ndipo pomaliza ndipite kwa Wanangwa Chafulumira, mkonzi wathu wankhani konkuno ku Times. Mwamva zimene anthu ayankhula achimbanga achayima komanso zimene atolankhani athu maboma onse atatu anacheza ndi Malawi. Anandipasa chidwi wina kunena kuti kumaona nthawi yofera kuti nthawi yakufa ndi imeneyi ya kampeni akuti maliro samavutai. You are assured kuti wina abwera nkuzanena kuti I'll pay the cost cholinga muzawavotere. How do you conclude this whole discussion? Ndikuwakumbukira amenewo Asibosiso Zimba kumzuzu. Yes. Ndakumbukira fodi ose walankhula zanzeru amene analankhula kwa Chikanda kuzomba. Kuzomba. Mukhoza kuona kuti amene analankhula nawo atolankhani onsewa akudziwa kuti chikuchitika ndi chani, akudziwanso kuti ndi zolakwika. Kusoweza kuti mmene mapanga lamulo tinagwirizana zoona kuti zinthu zizolakwika. Chimene chikungotivuta ifeyo ndi kuti tsopano tipeze njira kuti lamulo lilitani ligwire ntchito. Ndamva Achayima kunena apa kuti bwanji lingolithetsa kumeko ndikusoze munthu wasimidwa wagonja yatima kuti azafika apa tikungona mizano. Koma ndizoona mwina chimene chikutivuta kwambiri choti ndimanena kuti lamuloli luvuta wani kuti kodi handout ndi chani. Ndiye tibwerere tikapeze kuti handout ndi chani. Chachiwiri zikuvuta kuti kodi ananena kuti munthu kuti apereke umboni kuti munthu amangidwe amene kuti musanamangidwepo zofunika umboni. Ndiye umboni umavuta kuti kodi umboni wake ndi chani. Komanso chikuvutanso pena ndi choti mwina umboni uli apo tinteteza bwanji okanenayo. Tikangothana ndi zimene zooneka ngati tikhozopeza benjira yoti kutsogoloku tikhozothana nawo mvula zatawo ora nangasima institution amene akwenda kugwira ntchito akhozopezeka mabwana onso ndi handout kumene ali ndi titaneso bwana yonso ndi handout. Ayi Wanangwa Chafulumira ndithokoze kwambiri kuti lero tinali limodzi. Mutu ndi nkhani yofunikira kwambiri ndipo alipo ena amene amakhala unfairly advantaged. Alipo anthu ena amene sayenera kukhala atsogoleri mdziko muno koma chifukwa cha mahandauti ena alowa nyumba ya malamulo. Then are we surprised kuti zinthu sizikuyenda? So ndi nthawi yokuti the president going out there. Pano bingo extra pano. Chilambo chomolika na nemala musigakwe. Kuti kwetu kajime pajika pela, anaka jime pajika pela, na mituwa tuwinile pa 16 September. Ani bonga leo
tuli pangwirizano ni pani ine tukambila na pituma lebo tupasali abana na use ni jama njali use jama jama akuiwonela mwaja mgwirizano tukatende ni inaitafusa sache kangawa bana nafusa sana mbana sikanjo wadi mgwirizano tikabange ndi kandulo mgwirizano tikabange ndi shimanga tikabange ndi shane kufunda kuti tibange ndi shimanga mgwirizano manja mwangu Kwa manyisa geu manja na mbona kutinja na kushipani kotinga